Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитет. Уява пурте тивӗҫлӗ ирттерме хатӗрленеҫҫӗ. Канаш районӗнчи Ҫӗнӗ Шелттем ялӗнче пурӑнакансем те акӑ паттӑрсене асра тытса «Мухтав йӗлтӗр йӗрӗ» ӑмӑрту ирттерчӗҫ. Ҫӗнӗ Шелттем ялӗнчи шкул стадионне хӗллехи спорта кӑмӑллакансем йышлӑн пухӑнчӗҫ. Вӗсем хушшинче яшсемпе хӗрсем кӑна мар, пӗчӗккисемпе аслӑ ӑру ҫыннисем те. Йӗлтӗр ӑмӑртӑвӗсем ҫак тӑрӑхра ытти ҫул та иртнӗ. Анчах та кӑҫал уява Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ҫӗнтерӳҫисене халалланӑран ун сумӗ татах ӳсет. Ҫак соревнованисен ӑмӑртусен тӗллевӗ пӗрремӗш вӑл ачасене спортпа туслаштарасси тата ҫак спорт мероприятисене усӑ курса пирӗн ҫӗршыври ҫак питӗ пысӑк пулӑма халалласа ӑна ачасен, ашшӗ-амӑшӗсен пуҫӗнче, асӗнче ҫӗнетсе хӑварса яланлӑхах манмалла мар ҫирӗплетсе хӑварас тесе. Ҫӗнтерӳҫӗсене панӑ парнесем те ҫак тӗллеве пурнӑҫлама тивӗҫ. Йӗлтӗрсемпе волейбол мечӗкӗсемпе вӗсем пӗрре мар усӑ курӗҫ-ха. Паллах, ҫӗнтерӳҫӗсене пӗрремӗшсен шутне лекме ҫӑмӑл пулмарӗ. Анчах та асаттесемпе асаннесен паттӑрлӑхӗ хавхалантарать вӗсене. Пирӗн ҫав ҫӗнтерӗвӗн хакне манмалла мар, паттӑрсен ячӗсене ҫӗклеме тӑрӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Андрей Шоклев.